Itu bisa ngarep. Rodo. Iya. Iya. Dengan jujur. Utuh ate bodoh. Ya loro lek untu. Karena sakit gigi. Eh? Ya karena sakit gigi kan karena iki urat-urat dari entong-entong iki lho, ya, dari entong-entong kan kaku. Aku yang dari tangan. Aku utuh ate bombol itu. Memang untuk ada ngumpul tambah. Bagus banget. Dilemes kang ini makanya diurut. Kowe buyar. Jenenge lho ya, sakit gigi. Tapi terasa di entong-entong sakitnya tembus ke gigi, ini lho ceritanya itu ya. Nah, ya harus dihilangkan. Bahkan punggung ya entong-entong dihilangkan. Cocok. Makanya itu iki. Ya.